ближе к дорогие гости и все наши соотечественники, которые сейчас смотрят нашу программу на сайте Hagyana-Atouraya. Would you after Marzum you with Hagyana-Atouraya Katishida Shima Srihadanisa? Сегодня мы празднуем день ассирийского языка, который отмечается во всем мире 21 апреля. В нашей сегодняшней программе вы услышите песни и стихи на ассирийском языке в исполнении наших деток. И мы с удовольствием представим вам наш спектакль «Ашурбанибал и ассирийцы 21 века». Дахпиштыла аддад джумадриштад атурет мдитит Краснодар, хурзе бадшарахрад мактет умтанейка. И по традиции нашей ассирийской школы мы начинаем наш праздник с патриотической песни, с ассирийского гимна. Thank you.
на Грибшура и Дубрита. Пане Атват тут ламардут, у Юльпана, у Дейта, Кабарна, Шуйта, пришли в Джавдуни, по Атурают. Атурайута, Хилюль и Тута, Атватехли, Гумет Шишилка, Удьюму Дала, Джимми Бимштута, Кульхабет Замра, Бишиму Азмат. Родана
махів мардуче й бліта, у рум'ятин заклід шуплет кинута, у руха тка діша гяхні та юта, імен пшурає, у реш імен криця. Мадраштан атурета, под юрпана у мардута, юрпана дзона вдати, у мардута авагати, біла пшатна в шувара, вихуба у шляма у якая, ке авагата, у геманута де бе аанага, у хуба ке атра хата, у ка атра де авагата, азар кюлян, пиха у швара де ете, де меденха, тульмане де асюта, у сторону Улищана Бог справлюта. Щана натана де унтан, или мы бат хаютан, морвыха пию мартутан у этом, хушмат генува бе, ляна де атур. Идеала армата кара брешана мана лутута де ава аган, эгэ бутса правдатсы буркана, бисхарах усутра, мухавца де атур. Хазема блещана, я пахла квету, эге бед моя боле пантиату, ма пляха тюльмаям саяту, у гэту ютрана до унта мухавца де атур. Лишена бием мачмая вот хуя, лишена бием мачмая вот агбулья, лишена Я предлагаю про мухаэпидаду.
أنا أخذ اليوم يوم أخذوه من أخذ
عدد 50 شخص لقيتوا لنا الجمعة الماضية أخويا خسيا أخي أنا هو أخ عادي الشخلابة أخلفيتوا لي سبزونة دخل الطلابة هنا الطلابة مبشمان قائم لإنشانا إحنا نشوفها الطلابة من أخر أتفس أني أبيتهم قد شو تخا شورت من خانة ومن ديتين برناشا بخصاروا ليل ما بخينا مرواحي رابا بتشاتون أختوخن همزوم والجوفيت فاتدين أختوخن همزومتون من أبا جوخي أسروخن بالإشانة سبب مدرشياتنا أن جفتار أبلاك يا سورة طاولة جوالولة من الدخينة نخرايل بلياتنا بالإشانة دورسنايل شو لنا همزوم والبلشانة دورسنايل هنا شما أغنيان تلايل أخنا خامخل مدرخة الإشانة أي إلى شهارة تركيا إنما أخنا لا أخجي أمراثا أخنا لي بغسولاي أخنا لي بغاتوراي أخنا لن أدد لا أخنا خزاخا قد يوم يوما مودي خامو بخ إيش أمودي وخ مودي خامو بخ وقيت ويغما خا نخرايا لي أعطيني نخمني بودية أخنا أخسولاي أخاتوراي أخا أبشينا جرج نخمناخ مدية وكيتوت دية وخاميكت لشانا انطرتت لشانا وإيمانوت دية وقال جرباخا شو لان نوي دارا يو كراسنادار تويا لخا تويا يو كريمس تويا إيكت تويا جرباخا جرباخا نوي دارا داخل خاب كل خانة دوخينا وعليها بالمعرفة وبتناطر نون بنات ديا سبب غاني هنا ذات ديا ودو شديا أبيتون رابا باسيما مطلوبا يعني يوم يوما في لوخن من دانوخن قد شغلا و نون بنات ديوخن أبج ديوخن هذه أخن خال فوالت بمخاء السيد أبيتون رابا أسيد أدي أخذكي كشكل أخمدان أخن بنات أدي أبدكاري خجم أدان مونة من بولي من بدلجينيا بدلي شعبة كتشتيري من شاتاما نموس نيرالي بخائل جوكر أمريكا فقدم Thank you.